berjalan lagi menyusuri hari, menepikan waktu, lalui semua cerita. Hari ini, aku menemukan diriku berdiri cukup lama di depan cermin. Sebuah kebiasaan yang jarang kulakukan, karena biasanya aku hanya menatap sekilas untuk memastikan rambutku tidak berantakan atau wajahku tidak terlalu pucat. Tapi malam ini berbeda. Malam ini, cermin itu seolah memanggilku untuk berbicara. Aku berdiri, menatap bayanganku sendiri. Ada sesuatu yang aneh tentang tatapan itu. Bukan sekadar wajahku yang kembali menatapku, melainkan seseorang yang terasa asing. Seperti aku sedang melihat gadis lain. Seseorang yang mengenakan wajahku, tapi menyimpan sesuatu yang tidak kuketahui. Aku tersenyum kecil ke arah cermin, lalu bayanganku tersenyum balik. Senyum itu terlihat rapuh, seolah hanya dipaksa oleh garis tipis di bibirku. "Apakah kau bahagia?" Bisikku pada bayangan itu. Ia tidak menjawab tentu saja, tapi entah mengapa, aku bisa merasakan seolah ia sedang menimbang jawabannya. Aku sendiri pun tak yakin. Bahagia, kata itu terasa begitu jauh. Seperti bintang di langit, indah, bersinar, tapi terlalu tinggi untuk kugapai. "Apa yang kau cari sebenarnya?" Tanyaku lagi, kali ini dengan suara sedikit lebih lantang. Bayangan itu menatapku balik, matanya sama lelahnya dengan mataku. Ia tidak menjawab, tapi aku tahu apa yang ingin ia katakan. Aku mencari arti. Aku mencari sesuatu yang bisa membuat setiap hari terasa berarti. Cinta, tujuan, cita-cita, apapun itu, asal bisa membuatku merasa tidak kosong. Aku menghela napas panjang. "Aku lelah," kataku lirih. Lelah menunggu sesuatu yang bahkan aku sendiri tidak tahu bentuknya. Aku bertanya lagi, apakah aku pantas dicintai? Suara itu pecah, hampir seperti pengakuan seorang anak kecil yang takut ditinggalkan. Bayanganku tidak menjawab, tapi dalam hening itu aku mendengar bisikan halus. "Kau pantas. Kau hanya terlalu keras pada dirimu sendiri. Kau selalu merasa kurang, padahal bahkan dalam kekuranganmu ada sesuatu yang indah." Air mataku jatuh. 1 tetes, 2 tetes, hingga akhirnya menetes di permukaan cermin. Aku mengusapnya, tapi meninggalkan bekas buram. Bayangan itu semakin kabur, seolah ikut menangis bersamaku. Aku duduk di kursi dekat cermin, menunduk. Rasanya seperti habis bercakap lama dengan seseorang yang benar-benar mengenalku, meski orang itu sebenarnya hanyalah aku sendiri. Aneh sekali, aku bisa begitu haus akan dialog, sampai harus memecah diriku menjadi 2, yang bertanya dan yang menjawab. Tapi bukankah itu juga bagian dari hidup? Kita seringkali berbicara dengan diri sendiri lebih sering daripada dengan orang lain. Kita yang menjadi saksi bagi keresahan, kebahagiaan, dan rasa sakit kita sendiri. Dan malam ini, aku merasa aku baru saja mengenal diriku sedikit lebih dalam. Aku membuka notebook, menulis 1 kalimat besar di tengah halaman kosong. Terkadang, bayangan di cermin lebih jujur daripada kata-kata orang lain. Aku menatap tulisan itu lama sekali. Ada kebenaran pahit di sana. Karena mungkin memang hanya aku sendiri yang benar-benar tahu betapa sulitnya menjadi aku. Orang lain hanya melihat luarnya. Gadis 20 tahun yang masih muda, masih punya banyak waktu, masih bisa bermimpi. Tapi mereka tidak tahu betapa beratnya rasanya mencari arti di tengah kebingungan yang tak pernah selesai. Meski jalanku panjang dan berliku, ku biarkan waktu sembuhkan rindu. Setiap luka akan berganti dengan jawaban yang ku temui di perhentian nanti. Sejak pagi, langit sudah muram. Awan-awan hitam menumpuk di atas kota, menutup rapat sinar matahari. Udara terasa lembab,
seolah sedang menunggu sesuatu meledak dari langit. Aku sudah tahu, hujan akan turun hari ini. Dan benar saja, menjelang sore, rintik pertama jatuh di jendela kamarku, menimbulkan suara ketukan lembut yang ritmis. Aku membuka jendela, membiarkan aroma tanah basah menyeruak masuk. Bau itu selalu membuatku tenang, tapi juga getir. Karena setiap kali hujan turun, ada sesuatu di dalam diriku yang ikut runtuh. Seperti kenangan lama yang menetes bersama air hujan, membasahi sudut-sudut hatiku yang sudah lama kupendam. Aku memutuskan keluar, meski tidak membawa payung. Langkahku pelan, membiarkan hujan mengguyur wajah dan rambutku. Jalanan sepi, hanya sesekali ada motor yang melintas cepat, mencipratkan air ke trotoar. Aku berjalan tanpa tujuan, hanya mengikuti aliran hatiku yang resah. Hujan selalu menjadi mesin waktu bagiku. Setiap tetesnya adalah pintu yang membawaku kembali ke masa lalu. Dan sore ini, aku tiba-tiba teringat seseorang. Bukan lelaki asing di perpustakaan, melainkan sosok yang jauh lebih dekat. Seseorang yang dulu pernah mengisi ruang hidupku sebelum akhirnya pergi. Aku ingat, dulu aku sering berjalan di bawah hujan bersamanya. Kami tidak pernah repot-repot membeli payung. Katanya, apa gunanya payung kalau kita bisa berlari bersama? Dan aku, yang waktu itu masih naif, percaya sepenuhnya pada kalimat itu. Kami berlari di jalan becek, tertawa keras, saling mendorong, saling mengejek. Aku ingat betul, di salah satu sore hujan itu, aku merasa dunia ini sempurna. Aku merasa tidak akan pernah kesepian lagi. Tapi aku salah. Orang itu pergi. Tidak dengan pertengkaran hebat, tidak juga dengan janji yang diingkari. Ia hanya memudar. Seperti hujan yang reda perlahan, meninggalkan tanah basah tanpa suara. Aku ditinggalkan tanpa penjelasan, tanpa kata perpisahan yang manis. Hanya hampa. Kini, bertahun kemudian, hujan masih tetap sama. Airnya tetap jatuh dari langit dengan cara yang sama. Tapi aku berbeda. Aku berjalan sendirian, membiarkan kenangan itu membanjiri pikiranku. Ada rasa pahit yang menempel di lidah, ada luka lama yang kembali perih. Aku berhenti di sebuah taman kecil. Bangku-bangku basah, bunga-bunga layu, tanah becek. Aku duduk di sana, membiarkan hujan menetes di bahuku. Aku menatap langit, mencoba mencari jawaban. Mengapa kita seringkali merindukan orang yang justru membuat kita terluka? Mengapa kenangan indah bisa begitu kejam? Karena mereka selalu datang membawa rasa kehilangan. Aku menutup mata, membiarkan air hujan bercampur dengan air mataku. Tidak ada yang bisa membedakan mana tetesan langit dan mana tetesan hatiku. Semuanya sama-sama jatuh, sama-sama dingin. Di tengah keheningan itu, aku mendengar suaraku sendiri di dalam kepala. Kau tidak benar-benar merindukan dia. Kau merindukan dirimu yang dulu. Dirimu yang bisa tertawa tanpa takut, yang bisa percaya tanpa ragu. Kau merindukan rasa itu, bukan orangnya. Aku tertegun. Benar juga. Hujan ini bukan hanya tentang dia, melainkan tentang aku yang dulu. Aku yang masih polos, yang masih percaya bahwa cinta bisa melindungi dari segala hal. Dan mungkin, aku hanya ingin kembali menjadi gadis itu, meski aku tahu itu mustahil. Aku membuka notebookku yang sudah agak basah, menulis dengan tinta yang mulai meleber. Hujan membawa kembali kenangan, tapi bukan untuk menyiksa. Ia datang untuk mengingatkan. Aku pernah tertawa, aku pernah berlari, aku pernah merasa dunia ini sempurna. Dan meski itu sudah berlalu, kenangan itu tetap hidup dalam diriku. Aku tidak boleh membencinya. Karena tanpa itu, aku tidak akan menjadi aku hari ini. Ketika hujan mulai reda, aku berdiri. Pakaianku basah kuyup, rambutku menempel di wajah, tapi ada rasa lega di dalam dadaku. Hujan sudah membawa kenangan itu keluar dari persembunyiannya, dan aku tidak lagi berusaha melawannya. Aku biarkan saja ia datang dan pergi, seperti hujan itu sendiri.
Aku pulang dengan langkah ringan. Malam ini, mungkin aku masih akan menangis sedikit, tapi aku tahu air mata itu tidak sia-sia. Mereka adalah cara hatiku membersihkan dirinya sendiri. Dan ketika aku menulis di buku harian ini, aku merasa lebih jujur pada diriku. Bahwa meski masa lalu masih menyakitkan, aku tetap bisa melangkah. Karena setiap hujan selalu berakhir, dan langit selalu menyisakan celah untuk cahaya esok hari. Sudah ku coba bertahan, meski hatiku pelan-pelan rapuh. Kau hadir tapi tak sungguh, hanya bayangannya yang tak pernah utuh. Setiap hari aku menunggu jawaban yang tak pernah